Delegasaun pilár ekonomia husi nasaun 11 ne'ebé hamahan an iha Asosiasaun Nasaun Sudeste Aziátiku, ASEAN, mai halo avaliasaun ho Ministériu Finansas, no mós parte hotu, kona-ba Timor-Leste nia preparasaun atu adere ba ASEAN. Avaliasaun husi delegasaun pilár ekonomia husi nasaun 11 iha ASEAN ho Ministériu Finansas no mós parte hotu ne'e hala'o iha salaun auditoria Ministériu Finansas Tersa ne'e. Iha avaliasaun ne'e, Ministériu Finansas mós aprezenta nia problema kona-ba dependénsia Timor-Leste ba fundu mina-rai. Diretór Jerál Planu no Finansas, José Alexandre dehan, delegasaun ne'e mai Timor-Leste atu halo avaliasaun ba instituisaun hotu, oinsá prepara an di'ak bainhira sai membru ASEAN. Informasaun sira ne'ebé baibain ita fó ba públiku, kona-ba ita-nia perigu sira ne'ebé mak atu, kona-ba ita-nia fundu mina-rai ne'e bainhira mak atu remata, ita tenke buka dalan saida, buka alternativu ne'ebé bele fó kontinuasaun ba ita-nia finansiamentu ba Estadu. Ida-ne'e matéria sira ne'ebé mak ohin aprezenta ba diresaun para atu sira, i sira apresia katak ita preparadu ba situasaun sira. Nia mós afirma liután katak, liuhusi aprezentasaun ne'ebé mak parte finansas aprezenta ne'e, delegasaun sira-ne'e mós apresia tebes ho Timor-Leste nia preparasaun. Tuir nia katak, iha kestionáriu ne'ebé mak delegasaun ne'e haruka antes mai ne'e, no Timor-Leste kuaze resposta hotu ona no haruka fila, tanba ne'e la iha problema ho preparasaun Timor-Leste nian. Madalena Horta, STL News.